Assalamu alaikum, añí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Bormar president cámil noór US ASEAN samitot. Sweden saikor báhana di thiañ gunári. Mog bagilloi taallukat gorónor zoriya dóra foijjé dé 12 zonoré 17 ek dára mokoddima. Bidecór hóboror surki. Siriyat militeri foóñsaibolla Saudi Arobor faisala. US ASEAN samitot insáni hókkoré uore rakíbolla president Obamar hañsé kúla ceñçí. Siriyat larái cúru óiye lóti 7,70,000 maincór moot. Hóboror kúlasa. Aiyédde háftat Amerikar Kaliforniyat ódde US ASEAN samitot Bormar president Thein Sein no uçíbo hoi ahéri thaimot kensel goijjé dé híyan gelde hailla híbar ofisottú elan goijjé. Lekin kensel goijjé dé híyanor honó wajá no hoó. Bormar nomainda ókkolor torfóttu yó yar age ofisiyali elan no goré. President Thein Seinottú Bormar dimokresir babote president Obama de dóin ASEAN lidar ókkolor muúntu hotá hoó foribó dé híyanor babote kensel goijjé dé óit fare buli tojurubakar ókkole antas gorér. President Thein Seinor bodola vice president zaibo buli president ofisor elan namat hoiyé. Ar 15 tarikor de 16 tarikor mitinot ASEAN lidar ókkole president Obamar loi yó dola óibar asé. Mongdu uttoror Kuansibongot 4 nombor neimottú Sweden saik goitto giyé dé ottót Kuansibongor farar Mog zimmadar Attuin Ceye algori háde gorif manúic hodúnore nahókkot Bangladec giyé buli hoi elzam lagai fotú maitto nodibó hoi thiañ gunári loibolla dóñk lagaiyé. Gelde 7 tarikor din fotú maredde ottót farar Mog zimmadar híbiye 11 zon maincóttu thiañ gunári loiyé. Mog bagilloi taallukat gorédde híyanolla Coktor thounottú dóijjil dé Mog bagi ókkolor bútottu 12 zon Mog bagiré Sarafar átottú Coktor fulisor átot gosái diyé. Hítara Cokto, Mimbiya, Mrou adde Polowar. Hítara 12 zonoré bagilloi taallukat goré dé 17 ek dára mokoddima goríbo buli Coktor fulis ekzone hoiyé. 12 zon Mog bagi hítararé gelde macot Bormar militariye dóijjil. Híyar baade Aikkafottú yó Mog bagilloi taallukat gorédde héndilla 16 zon dóijje dé hítararé yó 3 dinor bútore mokoddima kúlibolla fulisor átot gosái dibo buli zana giyé. Bidecór hóbor. Átiyar fosón goróiya dhai ókkolor hélaf larái goríbolla Siriyat militari defaçaibar faisala loiyé dé híyan ahéri faisala buli Saudi militarir torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé híbiye gelde haillar elan namat hoiyé. Siriyattú IS ore hótom goríbolla Amerikar loi mili larái goríbolla Riyad toiyar asé buli Brigadier General Ahmad Al Asriye hoiyé. Ar militari foóñsar dé híin Saudi Arobor faisalare mani zadde buli yó hoiyé. Irane zodi IS ore hótom goríbolla sóiyi larái gorédde óile, Yomonot adde Siriyat átiyar fosón gorédde hítararé modot gorédde híin bon gorá foribó buli Iranore hoiyé. Irane Yomonot Húti átiyaror dhaiyore sáñt dedde híyanolla adde Siriyar president Asador dhaiyore modot gorédde híyanolla Riyade Teheranore elzam lagat asé. Saudi Arobor Defense Minister Muhammad bin Salmane Siriyar laráir babote NATO headquarterot mocora gorí baade Siriyat militari defaçaibar faisala loiyé. US ASEAN samitot insáni hók adde dimokresir mamolaré uore rakíbolla dóin Eciyar boóut decór 100-or uore MP ókkole ceñçí leki president Obamar hañsé foóñsaiyé. Obamar hókumote dóin ASEAN hókumot loi códori adde hefazoti mojbuti gorédde híyan añára buzí mani loir, lekin insáni hók, dimokresi adde buniyadi izzotor babote hotá nohoi fissá nouribólla ceñçít leki aros goijjé. Ceñçí híyanoré ASEAN Parliamentarian for Human Rights, APHR e Cambodia, Indonesia, Malaysia, Borma, Singapore adde Thailandor 111 zon furan adde ehónor MP ókkol loi mili toiyar goijjé. US ASEAN Summit híba e macor 15 tarikor de 16 tarikot Amerikar Californiat goríbo, zibát 10cán ASEAN decór lidar ókkol loi US ASEAN muúmot taallukator babote mocora goríbo. Ceñçí híyanot 111 zon MP ókkole sáin goijjé dé héçe Bormáttu siríf ekzon furan USDP r MP U Shwe Maung e sáin goijjé. Zibáre gelde búçot mabaf decítta no accíl buli hoi búçottí aito no de. Noiya riport motafeke Siriyat gelde 5 bosór lóti larái solédde híbat 4,70,000 maincór moot óiye, ziyán UN e antas goijjíl dé héttin aró dui dhabol bicí. 4 lak lóti manúic laráir zoriya moijjé, ar 70,000 manúic háito nofai, dabai goittó nofai adde tákito zaga nofai mara giyé bóli Syrian Center for Policy Research motafeke zana giyé. UN or yar agor riport motafeke 2,50,000 manúic moijjíl, aró 12 miliyon manúic begór óigilgói bóli hoil. Ar SCPR motafeke Siriyar larái cúru óiye lóti 19 lak manúic zohóm faiyé. 13.8 miliyon Siriyan ókkole hamai hái fare dé cókti hárái felaiyé bóli riport híyanot hoiyé. Riport híyan manúic gone dé hítara fura decót háñccot lóti tahákit gorédde hítarar torfóttu zani faijjé bóli SCPR or torfóttu hoiyé. Ar Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.